Tagi d timɛemmert Tifrit At Umalek. Aql-aɣ dagini. Wagi d lbenyan aqdim. Wakini. Tihina lemqam. Lemqam d lǧameɛ n zik. Ma dagi d ayen yellan d ajdid, yak? Wagi d ajdid. Wakini. Wagi dakini, d acu-tt takini? Wagi d lǧameɛ tilawin. Lǧameɛ tilawin. Lǧameɛ tilawin. Ma ɣas ṣṣber, ma nɛedda kina. Nṣber akka ciṭuḥ. Dwaliɣ lǧiha-nni daɣen. Voilà. I ukessar llan, yella lǧameɛ. I ukessar d lǧameɛ n yergazen. Voilà. Allah lɛaḍim. بارك الله فيكم. Txedmem kac ḥaǧa yelhan. Maɛlic ad tedduḍ i tinat? Ha? Si Saɛdi. Si Saɛdi, donc, tnecṭeḍ i lǧemɛiyya-agi. Tesɛam lmacariɛ i wacu ara txedmem akk? نائب رئيس الجمعية. نائب رئيس الجمعية، رئيس الجمعية Si Ḥmed, yak? Si Ḥmed Ṭahir. Ad ken-iɛin Rebbi. أجمعين. Sya kan ad ṭṭfeɣ une vidéo ensemble akini, bac ad walin anda d-teṣbeḥ akkit, ha? Tagi d taddart Tifrit At Umalek. Iya, taddart taqdimt. Voilà. Tesɛam lǧiran ar tama-yinna, amek i sen-qqaren akkenni? Lǧiran wagi n wadda d Igersafen. Igersafen. Voilà. Lǧiran akkinna, Iɣrayen d At Ɛica. Iɣrayen d At Ɛica, d asawen, At Ɛica ar tama-yin. Xuya, dduri akkenni. C'est une vidéo ad txedmeɣ internet. Aywa, yettwalin internet, ulac fell-as. Bac ad tissinen imdanen.